Ya endereza el personajes del DepEd Central Office este día na Rio Hondo Elementary School para mirar el presente situación del mencionado escuela. Disgustado el DepEd na presente situación de la escuela, onde hace se mga tiempo talyapan na escuela mga IDPs di quien mga casa ya quema durante el guerra. El Departamento de Educación de más temprano, durante el diálogo na Council Session, y habla que preparó ya el departamento implementa proyecto de construir dos edificios school building na escuela. Por eso el oficial encargado del Rio Hondo Elementary School, Nurfaida Tahil, y habla debe ya hace de fronto el gobierno local para quitar na escuela con mga IDPs. Yung purpose nila para pumunta sila ngayon, gagawa daw sila ng building, kaso lang hindi pa sila makakagawa kasi nga, nandito nga yung mga IDPs, yung mga nasunugan. Hasta hindi pa según puede kita con mga IDPs na escuela, hindi pa también puede principiar el proyecto del Departamento de Educación. Actualmente tiene más de 500 población el Rio Hondo Elementary School. Por na un school building que presentamente ta ocupa mga estudiante, el otro ta continua ocupa con mga temporary learning space. Según la DepEd, hindi confortable mga estudiante na mga temporary learning space, siendo caliente este llegar el soles. Kasi ang central office ready na daw sila, kaso lang hindi nila magagawa yung project nila dahil sa mga nandito sa transitory site. Fuera na mga falta classrooms, ta necesita también el escuela aumento mga facilidades como mga silla y blackboard. Optimismo el escuela que él toma acción el gobierno local para ayudar a rehabilitar con el escuela. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.